Halo guys, nama burung ini adalah Kira. Burung ini sangat ganas dan kurang gawean menghamburkan makanannya setiap hari. Lihat ini, batang kayu aja, batang kayu aja disobek-sobek, apalagi tangan. Set, set, set. Ini macam burung predator aja. Kalau aku ngajak battle burung ini, udah pasti tanganku hancur. Gak hancur juga sih, ya sakit aja. Hey, tapi kalau ada banyak burungnya, mungkin saja. Sekian, terima kasih.